Сарсын республика Олоҥхо күнэ бэлиэтэнэр. Бу күҥҥэ анаан анал декада биллэриллэн үгүс өрүттээх тэрээһин буолуоҕа. Ол иһигэр Олоҥхо персонажтарынан куклалары оҥорууга республикатааҕы көрүү-күрэх ыытыллар. Екатерина Амосова репортаһа. Олоҥхону дириҥэтэн үөрэтэр туһуттан 5 сыллааҕыта Мичээр уһуйааҥҥа фольклор хоһун тэрийбиттэрэ. Манна оҕолор остуоруйаны олоҥхоттон быһа тардыыны сөбүлээн истэллэр. Өссө уу сахалыы оҥоһуулаах куукуланан астына оонньууллар. Ол иһин кырачааннар олоҥхо хас биирдии геройун эндэпэккэ билэллэр. Кырасыабай баҕайы уһун баттахтаах, таҥаһа үчүгэй баҕайы, сындарыҥ баҕайы кыыс. Оонньуу оҕоҕо олус туһалаах. Кини куукуланы кытта кэпсэтэн, сэһэргэһэн ыллаҕына, өйүгэр оҥорон көрөр толкуйа сайдар. Ону ааһан олоҥхо курдук улуу айымньыны билэ улаатар. Ол иһин олоҥхо геройдарынан куукулалары оҥорууга төрөппүттэр үөрэ кыттыспыттар. Онтон сирэйин-хараҕын, таҥаһын, сабын, уобараһын иитээччилэр толкуйдаабыттар. Аан бастаан саҕалыыбыты ыкса сибээстээхтик төрөппүттэри кытта үлэлээппит. Куукула оҥорооһунугар бу. Бу таҥастарын, саптарын кинилэр тигэн. Бу оҕолоро сылдьар буоланнар кинилэр наһаа интэриэстээхтэр. Олоҥхо геройдарынан куукулалары оҥорууга быйыл республикатааҕы конкурс үһүс төгүлүн ыытыллыаҕа. Бу иннинээҕи бастакы иккис көрүү күрэххэ сүнньүнэн уһуйаан иитээччилэрэ кыттан бэртээхэй оонньуурдары оҥорбуттара. Куукулалары араас матырыйаалтан киэргэтэн, ойуулаан таһаараллар. Оннооҕор Чурапчы иитээччитэ сүөһү кутуругуттан кытта оонньууру оҥорон турар. Оҕо хайаан да оонньоон, тутан-хабан, таҕыннаран, били киэргэтэн оонньуохтаах куукуланан диэн. Бу олоҥхо геройдарынан, куукулаларынан үрдээх үчүгэйдик оонньууллар. Настольный театр да курдук көрдөрөллөр, мультиктары усталлар, ол оонньуурдарбытынан. Быйылгы конкурс Олоҥхо декадатын иитинэн ахсынньы ый саҕата былааннанар. Уратыта диэн манна улахан маастардар эмиэ кыттыыны ылан, олоҥхо персонажтарынан куукулалары киэҥ көрүүгэ таһаарыахтара. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.